بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, таханлера вай дийцар хир ду, иншааллаху таӀала, АллахӀ Дала Шен Къуръан чу ма-аллара: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша доссийна и Къуръан, суннат, Шен дин, Шен хьехам Ша и ларбеш бу аьлла АллахӀа. Яъни, и ларбан Дала бахьанаш хӀиттадо Шен дин лардан хӀора хенахь, хӀора заманахь. Иштта и АллахӀан дин лардечарах, элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат лардечарах имам хилла волуш волу, беза хир болу баккхийчу имамашах вай цхьаъ ву иза, мила ву аьлча, Ахьмад бин Хьанбал, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Цунах лаьцна кӀеззиг дийцар дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. И имамаш буьйцучу хенахь вай Ахьмад бин Хьанбал, Малик бин Анас, Мухьаммад бин Идрис аш-ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал, уьш берриге имамаш вай буьйцучу хенахь, царах вай доцца-доцца олуш, чулацаме долуш, кӀеззиг олу, амма ма-дарра цу деношха, церан пайданашха вай дийца доьлчи, тахана вай хьаьнга тарло аьлчахь, цхьа сирла кхеттачу малхахь, дийнан делкъахь, сирмигаш летош нахана серло яла гӀертачуьнга тенна хир дара вай. Цара умматехь йитина долуш долчу нуре хьаьжча, церан нийсонга, церан Ӏилмане, АллахӀа царна дика кхачадар бахьана долуш. И хӀунда кхаьчна цаьрга и дика? Цара лоьхуш долу Ӏилма, цара хьоьгуш долу къа Далла ма-лаъара хилий дера. Церан хьагӀ ца хилий дера. Церан бода ца хилий дера дегнаш чохь. Уьш хилий дера АллахӀан ма-лаъара цхьа вежарий. Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, ма-лаъара كالبنيان المرصوص. Йоьттинчу гӀишлонга терра. Йоьттинчу гӀишлонга терра, يشد بعضهم بعضا. Вукхара вуьш чӀагӀбеш. Вежарий уьш хилий дера. Цара Ӏилма даггах лехний дера, цара и Делан дуьхьа лехний дера, церан ният цӀена хиларна, АллахӀ Дала делла царна и тавфикъ. Тахана дукхахболчу нахана и Ӏилма Ӏамал йоцуш хӀунда дирзина, дукхахболчу наха и Ӏилма Ӏамадо дера, шайн цхьана дарже кхачархьама. Цхьаболчарна Ӏадатехь Ӏамийчхьана, шайх тайпана цхьаъ хилчхьана бохуш Ӏамадойтуш хиларе терра цхьаболчара. Массо а вацахь, цуьнан уьйчу цхьаболуш, дукхахболуш. Цхьаберш вазвалар дуьхьа, важберш цӀе езаш, важберш цхьана дарже цуьнца кхачар дуьхьа, и Ӏамо араваьлчи, я цхьа тоба толо гӀерташ. Дин толадар дуьхьа АллахӀан ма-лаъара доцуша, я пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннаташ дозуш доцуш Ӏамийчи, оцу Ӏилманах Ӏамийча царах муьлш хуьлу? Ӏелим нах ала йиш ца хуьлу вай царах, Ӏемина нах бу уьш. ХӀун дан Ӏемина бу уьш? Шайна хеттарг дан Ӏемина нах. ХӀара вай буьйцуш болу Ӏелим нах, хӀорш бу шайх Ӏелим нах ала хьакъ дерш. ХӀорш бу уьш АллахӀ Дала цаьргахула шен дин лардинарш. Амма, лераме бусулба нах, суннат лардеш болуш болчу нахах уггар воккха имам, уьш берриге а хилла, Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал берриге а хилла уьш суннат лардеш. Царах уггар коьрта, уьш берриге а и суннат лардарехь Дала царна елла йолуш йолу комаьршо хӀун ю? И суннат хӀун ю аьлчахь, йоккха хир йолуш йолу неӀ ю-кх и суннат. Оцу неӀарх ша чувоьлларг чӀогӀа хир йолчу гӀап чу воьлла-кх иза. Кху дуьненахь а, эхартахь а. И хӀун гӀап ю аьлчахь, оцу гӀопан кертахь, оцу суннат чохь, цунна цхьанне хӀумано зе дийр доцуш. Я хӀокху лаьтта тӀехь дехачо, я лаьтта арахьа долчо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан ша доссийна, суннат ша лардина, и ша лардеш ву АллахӀ боху де. АллахӀ ларвинчунна дан хӀума дуй цхьанне а? Дац, валлахӀи. Таханлера вай хӀара хьехам, иншааллаху таӀала, хир бу хӀора Ӏилма Ӏамош волчу мутаӀеллимега а, Ӏилма Ӏамош вацахь, дуьне лоьхучуьнга а, дин цхьа кӀеззиг мискъала зарратал хилла шен динца бала болчунна, хӀара Ӏилма Ӏама а деш, кху Ӏилман йоккха гоча яьккхина ша Ӏелам стаг хетачарна, массо а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматана а, вай дуьйцург мотт кхеташ болчаьрга массаьрга а догӀу дарс. ХӀунда кху дарсехьа, кху хьехамехьа, иншааллахӀ, вайн догӀур долу дела, вайл хьалха дӀабахана хӀара уммат лардина болуш болу Ӏеламчу нехан куьцаш, уьш муха хилла шайн Ӏилманца, Делах кхерарца, Дала бохург лардарца, Дала бохург дар тӀехь кхочушдеш, Дала бохучух хера бовла бохучарах уьш мел хийра хилла. ХӀоранна а вай бусулбачу нахана бӀаьргаш юккъе дӀадаздайтархьама хӀара хьехам, хӀара хьехам вай кхуссур бу тахана хӀора бусулба стагана дуьхьал. ХӀора бусулба стагана дуьхьал берзийна, и хьехам цуьнга хьаэцийтархьама. Кху хьехамах цунна пайда а хила, иншааллахӀ. И суннат хӀун ду аьлчахь, и суннат лелош болчу нахана нур ду и суннат, бидӀат лелош болуш, дакъаза тобанашна бода хуьлуш. ХӀунда АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аьлла, сурат Ал-Ӏимран чохь: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه». Аса къематчу дийнахь цхьайолу яххьаш нуьре хир ю кӀай йолуш, цхьайолу яххьаш Ӏаржлур ю аьлла. АллахӀ Дала аят далийна, Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, цо тафсир дина цунна: «تبيض وجوه أهل السنة». Ахьлу сунна болуш болу, суннат лардеш, суннат ахьлу болуш болу бусулбачу нехан, вовшийн дегнийн юкъ гулъеш болу бусулбачу нехан, церан нуьре хир ю яххьаш цу дийнахь аьлла Ибн Ӏаббас. «وتسود وجوه أهل البدعة والاختلاف». БӀостаналлаш вовше деш, оцу бидӀате, хӀун ду аьлчахь бидӀат боху. Иза наха шайгара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнгара омранца а доцуш, я Дала дина омру а доцуш, адамо шегара Ӏибадате хӀума юкъадаккхар ду иза. И хӀуманаш дукха юкъадаьхна болуш, и хӀума лелош болуш долу ахьлу, церан яххьаш Ӏаржлур ю аьлла. Ибн Ӏаббаса иштта тафсир дина оцу аятан. Суннат ахьлу уьш нийса хила долу дин, бакъонан дин, и бакъонан байракхаш дӀахьуш берш бу уьш. Вай хила деза тахана, хьалийраме бусулба нах, вай хӀора а оцу суннатах жим-жим хӀора дийнахь тӀетухуш, оцу суннатца кхуьуш, вешан дахар цуьнца нисдеш, вешан дуьнен чу боккхуш болу ког, вешан дӀаӀаш долу хан, вешан муьлххачу меттехь вай хӀуъа Ӏалашо ялахь, цу суннатца дӀадоьлхуш. И суннат дац шуна къаьсттина цхьана стагана де. И суннат АллахӀ Дала Къуръан чу ма-аллара, Ша а, Шен элчано шуьга дӀакхайкхийна долуш долу хӀума хӀара де аьллачул тӀаьхьа шуна харжам бац шуна ма боху Дала. Вайна харжам бац, яъни вай хьаэца дезаш дуй. Цуьнца вай нисделчи бен, вайн декъалалла ца хуьлу. Вай цуьнан букъ тоьхна оцу суннатана дӀахьуьйсучи динан хӀун хуьлу вайн? Вай ваьш-ваьшна зе до. АллахӀ Дала: «وما الله بظلام للعبيد». Лайшна Ша зуламе ма вац боху. Делахь адамаш шаьш шайн догӀмашна зулам деш ду. ХӀун зулам ду? Кху динан вай букъ тоьхча хӀун хуьлу вайн? «فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Кху хьехаман букъ тоьхначунна дахар хала хуьлу. Ваьш вай дахар хала хуьлу вай оцу суннатан букъ тохар бахьана долуш. Амма хӀара суннат лардинчеран цӀе дӀа а йовр йоцуш летта ю и цӀе, нехан дегнаш чохь серло луш. Шаьш богушшехь нахана серло луш долу чиркхаш дара уьш. И Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Ахьмад, АллахӀ Дала къинхетам бойла кху уммат. АллахӀ Дала къинхетам бойла кху умматан цара хьаделла долу беркат бахьана долуш хӀокху умматера массеран доӀанашкара Дала декъал бойла уьш. И имамаш муха хилла шуна аьлча, цхьа богуш болу чиркхаш санна хиллера уьш. Чиркх Ӏалашо хӀун ю, ша богуш лаьтташехь, кхечарна серло ялар ю. Шаьш бегча а, шайх хуу хилча а, шайн дуьненан дахар делларг а, шаьш богуш хилча а, нахана серло ялар Ӏалашонца хиллера уьш. АллахӀ Дала къинхетам бойла царах. Иштта тахана вай дийцар хир ду, иншааллахӀ, Ахьмад бин Хьанбалах дуьйцуш. Ахьмад бин Хьанбал Делах кхерарехь, чӀогӀа Делах кхоьруш стаг хиллера иза. АллахӀан Ӏибадат дарехь, чӀогӀа Ӏибадат деш стаг хиллера иза. Цу Ахьмад бин Хьанбалс ша ма-аллара, цхьаллигора цхьа хьадис ша дӀадешна ма дац, оцу хьадисца ша Ӏамал еш волуш бара. СубхьаналлахӀ. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Ма дукха хьадисаш ду цо шен муснад чохь дехкина. Цуьнан муснад жайна хӀун ду хаьий шуна? Ма доккха жайна ду и муснад цо яздина, кечдина, чу хьадисаш гулдина. Оцу муснад чу дехкина долу ша хьадисаш, цунах хьакхеттинарш ду уьш, цо чу ца дехкинарш хир ду, пайхамарера, Ӏалайхиссалам, шен бух болуш хьадеана долуш долу хьадис цӀена долуш. Цхьаллиг цхьа хьадис дитина дац ша, оцу хьадисчу Ӏамал еш бай. Ша цуьнца Ӏамал йинчул тӀаьхьа бай, кхечаьрга дӀакхайкхийна а дац ша. Яъни, я шен жайнин чу а ца яздина ша, я нахе дӀа а ца аьлла ша, оцу хьадисчу Ӏамал еш волуш бай аьлла волу Ахьмад ву-кх иза. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна, Дала къинхетам бойла цунах. Иштта Ӏелам стаг вара и Ахьмад, АллахӀа хаза къинхетам бойла цунах. Ша Ӏеламчу нахах кхиа варе терра, Дала къинхетам бойла и кхиъна болчу Ӏеламчу нахах, царах уггар воккха устаз цунна хилла волу ШафиӀи вара иза, АллахӀа хаза къинхетам бойла царах. Тахана вай хӀара Ахьмад бин Хьанбал вуьйцуш, ШафиӀи вуьйцуш, Малик вуьйцуш, Абу Хьанифа вуьйцуш, цхьа кӀеззиг делахь, цхьа даг чохь эхь ма хетало, и тайпа болу нах бийца а вай муьлш дара те аьлла санна. И тайпа болчу нахах вай хотталуш ца хилчи, и санна болчу нахах масал эца мегаш ца хилчи. И Ахьмад бин Хьанбал вуьйцучу хенахь, асхьаб вуьйцуш санна, цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, сахьаби вуьйцуш санна, асар а хуьлуш нехан. Иштта стаг вара иза. ХӀунда вацара? Оцу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долчу хӀуманна тӀера цу асхьабаш санна кхин башха доцуш, цхьана чоьнан барамехь дӀахуьлуш вацара оцу суннат чуьра. Оццул чӀогӀа суннат шен кхелаш санна хьа а лаьтташ, муха эр ду вай, чӀагӀдеш, оццул чӀогӀа и суннат лардеш, и хьалаьцна болчу имамех имам вара и Ахьмад. АллахӀа хаза къинхетам бойла цунах. Ахьмад бин Хьанбал, и ву иза, Абу ӀабдуллахӀ Ахьмад хилла цуьнан цӀе, ибн Мухьаммад, Мухьаммад кӀант ву иза, ибн Хьанбал, Хьанбал кӀентан кӀант хилла волу. ТӀаккха деден цӀарах аьлла цунах Ахьмад бин Хьанбал, Хьанбал цуьнан деда хилла. Ахьмад бин Мухьаммад бин Хьанбал бин Хилал аш-Шайбани волуш ву. Яъни оцу Хилал кӀентан кӀант Ахьмад ву иза, Шайбани тайпана волуш ву иза. Иза дуьнен чу ваьлла, Дала къинхетам бойла цунах, 164-гӀа хиджри долуш долчу шарахь, вай дагардеш долчу григорианский шерашца 780 шо хуьлу иза, 780-гӀа. ТӀаккха вай дагардечу шерашка григорианский 780-гӀа элира вай, амма хиджри долуш долу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хиджрат дичахьана цу тӀера хьан дагардеш долчу календарца 164-гӀачу шарахь дуьнен чу ваьллира Ахьмад бин Хьанбал. Ахьмад бин Хьанбал имам БагӀдадехь вина ву иза, цигахь вола а велла иза, БагӀдадехь дӀа а кхелхина иза. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Оцу имам Ахьмада 3 шо кхаьччу хенахь, цуьнан да дӀавелира, велира цуьнан да, жима стаг волуш, яъни 30 шо кхаьчча иштта, жима стаг волуш велла цуьнан да, оцу Ахьмада 3 шо кхочуш. Цул тӀаьхьа цуьнан нанас, Дала къинхетам бойла цунах, дика зуда хилла иза, ийман долуш, Делах кхоьруш зуда а хилла иза, муха ца хилла иза, дика зуда, Делах кхоьруш, шен бер цо ца дигнера, дӀо ловзийта, игротекаш чу тахана санна, царна сом делла цу чу ловзийта ца вахийтинера цо шен кӀант 3 шо кхаьчча волуш ша, жима волуш ша. Цо ца вахийтинера шен кӀант, хьада вало вай хӀинца къеделла, мискаделла, гӀелделла, вай къе хьал ду вайгахь, хьада вало базар вали, нехан кисина вала, хӀума лачкъий аьлла ца вахийтинера цо. Хьан вало, цхьанна зулам де аьлла ца вахийтинера цо, я шен дерриг дуьне тӀекхетта-кх аьлла, ша шен коьртах куьйгаш детташ охьа а йоьжна, хьайна ма луъу, хьайна луъург дехьа ахь аьлла, дӀахецна а ца витинера цо. Цо хӀун динера цо? Шен 3 шо кхаьчна волу кӀант, жима ву иза. ХӀинца мотт Ӏема хан ю и бер, ловза долало хан ю и, оцу заман чохь уггар гӀарабевлла болуш шен, оцу Багдад чохь Ӏеламчу нахана тӀе а яхна и зуда, хӀара кӀант шайн кхиа вахьара ас шайца. Шена лаарх хӀара хьадис Ӏилманца кхиа аьлла. СубхьаналлахӀ! И ду-кх и зударш вар стаг. Вай олуш долу зударш веш ву стаг бохург, и ду-кх и зудчо стаг вар. Шуна дац шуна, лераме бусулба нах, зудчо цхьана нехан цӀен тӀе яхча, ван а воцуш волу стаг, оцу зудчо стаг вийр ву бохург, иза гена ду шуна. Иштта хуьлуш вац шуна. Оцу наноша шен доьзалхой беш бу къонахий. Оцу нанас веш ву шен доьзалхочух къонах. Халид кхиийнарг, цуьнан нана ма ю иза. Ахьмад кхиийнарг, ШафиӀи кхиийнарг. ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, цуьнан да жима волуш вала а велла, цуьнан нанас схьа а валийна Маккахь. ДӀа ма велира иза, баккхий хир болу Ӏеламчу нахе. Муслим Занжига ма кхиавайтира цо ШафиӀи. Иштта Ахьмад цуьнан нанас дӀатесна ца вуьтуш, я доьзалхочу дола деш, хьадис Ӏилман хӀорда чохь кхиийра цо шен кӀант. Цо и дӀавелира баккхий хир болчу Ӏеламчу нахе. Жима чохь, дукха жима волуш, шен 3 шо кхаьччахьана дӀавелла волу нанас, оцу жималли чохь Къуръан Ӏамо волавелира иза сихонца, и Къуръан дагахь Ӏамийра оцу Ахьмада, жима бер долчу хенахь шена. Дуьххьара иза шариӀат Ӏилма, хьадис Ӏамо, цуьнан нанас дӀавеллера иза Хузайм бин Башир олуш волу, цу заманахь Багъдадехь гӀараваьлла волу воккха Ӏилма стаге. Дала къинхетам бойла цунах. Иштта и имам Ахьмад 18 шо зама йолчу хенахь, и хьадис Ӏилма Ӏамо чу вуьйлира иза, и деккъа хьадис Ӏилма Ӏамо чу воьлла волу Ахьмад бин Хьанбал, оцу Багъдад чохь цӀарна цӀе яхана болуш болу Ӏеламчу нахах цо хьаэцаза цхьа хьадис ца дитира цаьргара. ХӀетахь хӀинца санна, компьютер чохь, я киншкан тӀехь, жайни тӀехь яздина и хьадисаш дӀасадекъа аьттонаш ца хилла церан. Цхьаьнгахь доггахь цхьана пачхьалкхехь цхьаьнгахь цхьа хьадис хилла, хӀунда аьлча и асхьабаш, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, и дерриг хьадисаш хезна болу асхьабаш, хӀара дуьненна и дин дӀакхачо гӀерташ, хӀара дуьне мел ду баьржина дӀасабахана уьш, цхьана метта севццехьара, и дерриг Ӏилма царна гергахь сецна хир дара. Делахь и пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шайна хьан хеза хезнарг, масала, хьуна цхьаъ хезна, долчунна кхин хезна, долчунна кхин хезна, хӀора ша долу уммат мел волу асхьаб, хӀора цо мел олучу дашна берриг ма ца хуьлуш го бина Ӏаш. Шен-шен дийнахь цхьацца хӀоранца эгна долу хӀуманаш царна цуьнгара даьхкина долу пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хьадисаш, уьш ша хӀара дерриг дуьне хьадаккха дӀасабахана болуш болу асхьабашца, цаьрца царна дӀадахана и асхьабашца хьадисаш. МагӀрибе баханчаьрца цига дӀадахана, тӀаккха Мисре баьхкинчаьрца Мисре деана, тӀаккха Ӏиракъе баханчаьрца цига дӀадахана и Ӏилма. Иштта хӀара дуьне мел ду даьржина и Ӏилма. И дерриге хьадисаш хӀара дуьне мел ду лелаш хилла. ХӀокхахь хӀоккхул хилла, доггахь оццул хилла, доггахь асхьабехь хӀоккхул хилла. Иштта даьржина долу и хьадисаш, оцу Багъдад чохь мел долуш долу хьадис, цира Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла, шен заманахь оцу Багъдад чохь мел болу Ӏеламчу нахана хууш долу хьадисаш, уьш Ӏамадина ваьллера иза, шен 18 шо зама йолчу хенахь. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ, мел доккха хӀума ду, 18 шо долу жима стаг, Багъдад чохь шен заманахь мел волу Ӏелам стагера хьадис Ӏилма, дерриг хьадисаш, дираятан, риваятан олу цунах, шен маттанца хьаволуш долу дешнашца, и дийцина болчу нахаца, заьӀнашца, оцу Багъдад чу болу Ӏеламчу нехан хьадисаш Ӏамийна ваьллера Ахьмад, 18 шо зама шен йолуш, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Цул тӀаьхьа имам волавелира, и хьадисаш лаха деза ша кху дуьнен чохь лелачу меттехь. И вахара имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, Куфе вахара иза хьадисаш гулде. Цигахь гулдина Басре вахара иза. Цигара дӀа Макка кхечира иза хьаж деш. Цигахь хьадисаш гулдира цо. Мадинатехь гулдира цо. Фарисе вахара иза, Хорасан вахара, Йемане, МагӀрибе, Марокко вахара, Шемахула, Сири, Палестинехула. Массо а маьӀӀехула Ӏилма лоьхуш волавелира Ахьмад. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Ибн Касирса, Дала къинхетам бойла, Бидая ва Нихая олу жайни чохь хьахийна иза: «لقد طاف أحمد البلاد». Ахьмад бин Хьанбал волавелла шахьаршкахула. Массо а агӀонашкахула волавелира иза, بحثا عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хьадисаш лоьхуш, Хьадисаш тӀекхиа араваьлла, Ахьмад бин Хьанбал волавелира массо а мехкашкахула, боху Бидая ва Нихая чохь Ибн Касирс. Хьай лераме бусулба нах, хьай лераме мутаӀеламаш, муьлххачу агӀор Ӏилма Ӏамош шу далахь, муьлхха хӀума шу Ӏамош далахь, доккха масал ду шуна хӀара. Доккха тергаме хӀума ду шуна хӀара. Хьай лераме бусулба нах, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бах бохуш долу хӀума лаха, цуьнан цхьа хьадис хазархьама, дуккха а шен ницкъ хуьлушехь, и хало а ловш, ша оццул таронаш, аьттонаш болуш ца хилла иза, оцу Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, цо хӀун деш хилла, шен и хӀуманна нахе ца ехархьама, шена гӀо дехьа, ша Ӏилма Ӏамош ма ву, ша Ӏамош долчунна ахь гӀо хӀунда ца до бохуш, нахана вазвелла ца лелла иза, цхьаьнгге гӀо доьхуш ца лелла и, цо хӀун деш хилла? Буьйсанна сарахь нах дӀатуьйчу хенахь, нехан галеш жайнашкахь хьа ма дара иза. Оцу Багхдадехьа нехан баккхалш дӀахьоьхуш, схьахьуш, грузчик эр ду-кх вай. И белхаш беш, шен бӀаьрза тӀехь нехан хӀуманаш дӀа а схьа кхоьхьуш, ахча доккхуш хиллера цо, дийнна чохь шен Ӏилма Ӏамош, суьйранна и болх беш, буьйса юкъайогӀалц, цул тӀаьхьа дӀатаьӀаш, и шен ахча а гулдеш, шен дахарна кхачаме дан гӀерташ. Нахе и ца дехархьама, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, луш долу куьг лакхара ду, хьаоьцуш долу куьг лахара ду. Яъни, хьаоьцуш дерг мел куьг, мел чӀогӀа гергарчуьнга эцчи а хьаоьцуш дерг, хьо жимма охьатаьӀна хуьлуш ву. ХӀунда аьлча лахара куьг долу дела хьаоьцуш дерг, хьалуш дерг лакхахь ду и куьг. И ца ехархьама, оцуннах ца вазархьама, хаза хир долу гӀиллакх ду иза Ахьмадехь, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Къахьоьгуш хилла цо, болх беш хилла цо, и ца ехархьама. Оцу ехар хьал шена девза дера. Иштта и имам, Дала хаза къинхетам бойла цунна, шен заман чохь, шен жималлехь, цхьа минот эрна йоьйуш ца хилла цо. Эрна ловзарна, вай санна эрна йохуьйтуш ца хилла цо шен хан. Цо хилла даим шен хан Ӏилма Ӏамадар тӀехь, Ӏилма лахар тӀехь, цӀена Делан дуьхьа шена Ӏамадархьама, дуьххьара шена Ӏамадархьама. Тахана вай хӀун до? Вай массеран бехк бу шуна цу юкъахь, цхьа а юкъара ца воккхуш. Тахана вай Ӏилма Ӏамадо нахана дӀадалархьама, нахана вазвалархьама. Амма и Ӏилма шена Ӏамо дезаш ду дуьххьара. Ша цуьнца нисвалархьама, цуьнца нисвеллачул тӀаьхьа вай дӀакхачо дезаш дацара и нахе. ХӀунда аьлча Дала дуьххьара вай догӀмаш ма лардина вай. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Аша шайн догӀмаш ларде дуьххьара ма боху Дала жоьжахатин цӀарах. Цул тӀаьхьа шайн охӀлан, гергарчеран догӀмаш ларде. ТӀулгех ша хьал латор йолуш ю, адамех, тӀулгех латор йолуш ю ша жоьжахати, уггар хьалха Дала хӀун боху? Шайн догӀмаш ларде. Зен Ахьмад бин Хьанбал вара, шена и Ӏилма Ӏама а дина, хӀора хьадисца ша Ӏамал еш, цул тӀаьхьа нахана даржош. Цундела дара цаьргара беркат сиха даьржаш, чӀогӀа даьржаш, соцуш беркат дара иза. И Ахьмад бин Хьанбал воьдуш хиллера генна махкашка, вай бийцина болу мехкашка, тахана санна кеманца ваха санна атта дац иза. Вир тӀехь, бӀаьрза тӀехь, эмкал тӀехь, новкъа воьдуш и вир ле, и вир делча кхин вир дац цунна, масалан. И эца аьтто бац цунна. Новкъа воьдуш масийтта мохк хадийна беттанашкахь некъ беш дӀавоьдуш, оцу говран Ӏуьналла дан деза, дола дан деза, и говр новкъахь ле цкъацкъа, елча гӀаш воьдуш. Шен когаш этталц некъ бинера цо. Оцу Бидая ва Нихая чохь ма-дийццара Ахьмад бин Хьанбал, Ӏилма лоьхуш, махкашкахула лелаш, когаш бухахь ахкаргаш лелха а лелхий, уьш эта а эцна, цуьнах цӀий а оьхуш, ша воьдушехь, хӀетте а юха ца валара и Ӏилма лоьхучера. Субхьана! СубхьаналлахӀ! Ма цӀена ву-кх и АллахӀ! Ма цӀена ву-кх и АллахӀ! АллахӀу акбар! Ма боккха боху бу иза. Шен когах охьаоьхуш долу цӀийнан цуьнан дарба хиларх Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадис цхьана хьенехехь ду аьлча. Оцу хьадисан тӀекхача верна цуьнан когашца шен бала а бацара и. Цуьнан сина урхаш яра цуьнан карахь. Яъни, и са цуьнан дӀагӀерташ дара и хьадис Ӏамадаре. Ша волу дери, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, матта тӀехь веза аралле терра, шен даг чохь и дукха везаш хилла дера. Оцу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, аьлла аьлла долу хьадис тахана сахьихь долуш, цӀена долуш, бух болуш, шадерг хьадало тӀетовжа йиш йолуш, цӀена хьадис дӀадешча, цхьаболу нах бух кхета, амма Ахьмад, Дела къинхетам бойла цунах. АллахӀ къинхетам хилийла Ахьмадах. И воьдуш хиллера генна махкашка цхьа хьадис хьаэца. И шена хазархьама, и шех кхетийтархьама, и шовкъе вара и хьаэца. Дала къинхетам бойла цунах. Иштта хӀора Ӏилма лоьхучуьнга ду хӀара, хӀора Ӏилма хьоьхучуьнга ду хӀара, хӀора бусулба веше ду хӀара. Лераме бусулба нах, вай хила деза шуна Ӏилма Ӏама а деш, цу Ӏилманца Ӏамал а еш, собаре хиларца. ТӀаккха вай хила деза массо а хенахь оцу Ӏилманах дозуш. ХӀан дийнахь оцу Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунна, воккхаволу кӀант Салихь, Салихь бин Ахьмад олуш хилла иза, воккха Ӏелам саг хилла ву иза. Оцу Салихьа дуьйцу шен дех дуьйцуш. Дала къинхетам бойла шен дех, боху цо. Цхьана дийнахь цхьа стаг хиллера, шен дегахь шекъа чу дуттуш йолу хӀума карахь йолуш, михбар олу кхунах. И карахь йолуш цхьана дийнахь хьавогӀуш, Ахьмад бин Хьанбал вайнера цхьана стагана. Оцу стага элира оцу Ахьмад бин Хьанбале: «يا إمام، أنت إمام المسلمين». Хьо бусулбачунех имам ву хьо, воккха хиллачул тӀаьхьа ду иза, воккха саг волчу хенахь. Иза ерриг иза шекъа шуьза йолу, иза шекъа чу дуттург хьа а эцна хьавогӀуш имам Ахьмадах дуьхьал кхаьчча, и имамул муслимин волчу хенахь, бусулбачунех воккха имам волчу хенахь, оцу стага элира цуьнга: «يا إمام المسلمين, хӀай бусулбачунех имам, وبلغت ما قد بلغت, хьо кхаьчна дарже кхаьчнера хьо, гулдина Ӏилма дукха гулдинера ахь, доккха Ӏилма дара хьо, хьо санна волу Ӏелам стаг вай замангахь ван а вацара кху агӀонашкахь, хӀай Ахьмад. Хьо хӀинца и шекъа чу дутту хӀума айбина хьийзаш ву хьо». Ахьмада цо цуьнга элира, Дала къинхетам бойла, тахана вайна массарна а ду шуна иза. ХӀора Ӏилма Ӏамош волчун, и дӀахьоьхуш болчарна, оцу Ӏилман даржашкахь сов мел буьйлучаьрга ду хӀара. «نعم», элира Ахьмада, Дала къинхетам бойла цунах, «مع المحبرة إلى المقبرة». ХӀокху шекъа чу дуттуш йолчу хӀуманашца оцу кешнашка кхаччалц дӀагӀур ву ша, боху ду иза. Яъни, хӀара Ӏилма Ӏамош кешнашка дӀагӀур ву ша. Цундела мел дукха ахь Ӏилма Ӏамош мутаӀелим хьо хиларх, хьуна ма моттийла оцу Ӏилман берда тӀе хьо кхаьчна, Ӏилман хӀорда айхьа берриге дӀа а лаьцна, цуьнан бердашка хьо кхаьчна, цуьнан йисте хьо кхаьчна ма мотталахь. Оцу Ӏилман бердаш цу йисте кхаьчна цхьа а вац хьуна. Вайн дерриге хӀара дин хьахьехна волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, цул а Ӏилма долуш саг хилла ма вац вайн. Вай дерриг уммат Ӏамийнарг ма ву иза. И ша мел болу вай буьйцуш болу Ӏелам нах: Абу Хьанифа, Ахьмад, тӀаккха Малик, ШафиӀи, и берриге Ӏелам нах, цара Ӏамош долу Ӏилманаш оцу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахезнаш ма дара уьш. Оцу Мухьаммаде АллахӀ Дала хӀун боху хьовсийша Къуръан чохь: «وقل رب زدني علما». АллахӀ Дала боху сурат ТӀахӀа чохь, Къуръан чохь: «وقل رب زدني علما». Ахь ала, я Мухьаммад, ахь ала: «Я АллахӀ, Ӏилмангахь со саваккхахь», ала. Сан Ӏилма чекхдаккхахь боху маьӀна ма дац цигахь, ша кхин Ӏилмангахь совваккхахь алий, шега деха боху АллахӀ Дала Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وقل رب زدني علما». Ахь ала, я АллахӀ, со Ӏилмангахь саваккхахь. ТӀаккха тахана мила ву те оцу Ӏилман бердашка кхаьчнарг? Массо а хӀуманах жоп дала оцу Ӏилман йисте ша дӀакхаьчнарг? Бакъ ду, вай хила деза, лераме бусулба нах. Вай хила деза оцу шекъа чу дутту хӀуманца, оцу Ахьмада ма-аллара, оцу шекъанца, йозанца, Ӏилма Ӏамадарца кешнашка доьлхучарах. Вай хила ца деза, хӀай лераме бусулба нах, деккъа кхо пардо марчо хьарчийна цу кешнашка доьлхучарах, я цу чохь шен цхьа а Ӏамал йоцуш диканиг, вониг бен ша дина доцуш, боданечу каш чу иштта доьлхучарах хила ца деза вай. И нур, и суннат долу дела вайн кешнаш чохь нур лур долуш. Хьай лераме бусулба нах, иштта оцу Ахьмад бин Хьанбал Муснад олуш шен жайна а яздина, иштта оцу мехкашкара лелаш дуккха а хьадисаш гулдеш, алссам дуккха а ду хьуна, и хьадисаш гулдина оцу шен Муснад чу дехкина цо, и доккха жайна а ду иза, дукха болу Ӏеламчу нахана и девзаш ма-хиллара жайна. Иштта и Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, шен фикъхӀ яздеш, шен мазхӀаб яздеш, фикъхӀ яздина охьадиллина жайна дац цуьнан цхьа а. Цо и Муснад яздина, и Муснад цо яздарал совнах, хьадис Ӏилма Ӏамочарах имам вара иза. И фикъхӀ Ӏамочеран имам вара иза. Цо Дала къинхетам бойла цунах, ша цо жоп луш, тӀаккха 60 000 масъалатехь, фикъхӀи долуш долу масъалатехь, цо делла хеттаршна жоьпаш ду, цуьнан мутаӀеламаш уьш дӀа а яздеш, тӀаккха нагахь санна ма боккха тамашийна болх бу. Ма доккха тамашийна хӀума ду. Цхьана адамо ша Ӏамийна долчу Ӏилманца шен коьрта чуьра наха шега хьахоьттуш долчу хеттарх 60 000 фикъхӀи долуш долу масъалатехь жоьпаш делла цо. Шена луург хьажийла-кх оцу цецваларг. Шена оцу тамаш балахь, Мугъни ибн Къудама волуш долу жайни чохь цо далийна долуш долу масъалаташка. Цу чохь цхьаьна далийна цо 70 000, 60 000, яъни, 60 000, 60 000 фикъхӀи масъала далийна цо. Цу тӀера цунна хилла болчу мутаӀеламаша Ӏилма цуьнгара хьа а эцна болу, иштта и фикъхӀангахь жайнаш яздеш, иштта даьржина и мазхӀаб цу заман чохь. Дала царах къинхетам бойла массарах а. Уьш виъ имам: Абу Хьанифа, Малик, Ахьмад, ШафиӀи, уьш виъ имам ца хилла шуна, лераме бусулба нах. Уьш ца хилла шуна мутаӀассибаш. Цхьанне хӀуманна тӀехь уьш чӀагӀбелла, хӀара пайда дац шуна бохучарах ца хилла шуна иза. И Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, Малик цуьнан мутаӀелам волуш. ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, Малики мутаӀелам хилла шуна. Малик валлалц цуьнца Ӏилма Ӏамийна шуна цо. И ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, Ахьмад бин Хьанбал устаз хилла шуна. Уьш вовшийн мел чӀогӀа хаза гӀиллакх долуш хилла. Уьш вовшийн мел чӀогӀа дош лардеш хилла. Цара и масъалат къовсуш, цара и масъалат юкъадуьллуш, цара цхьаммо ца баьхна шуна, хӀара пайда дац аьлла. Цара массара оцу виъаммо аьлларг хӀун ду хаьий шуна? إذا صح الحديث فهو مذهبي. Хьадис сахьихь а долуш, цӀена болуш, бух болуш хӀума шуна хьадагӀахь, и ду шуна шен мазхӀаб. Тахана дуьнен чохь, кху дуьнен чуьра ша велчи, ша аьллачух ша юхавер ву шуна, шечул цӀена долуш сахьихь дерг шуна дагӀахь аьлла. Изан уьш вовшийн хьагӀнаш йолуш ца хилла шуна. Цхьаъ, масала, ШафиӀи мазхӀабехь вара ша аьлла, Абу Хьанифатехь болчаьрца мазхӀабехьа, церан зуда яло ца магош, цара бина кхача ца магош цхьа нах ма бу, мутаӀассибаш. И болх царна хир буй хиънехьара, уьш мегар ма бацара шайн заман чохь. Уьш мел вовшийн лерам беш хилла. Абу Хьанифа мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь йолчуьнга яха ца мега бохуш цхьа нах бу. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ, ма тамашийна болх бу иза. Бусулба нах, إنما المؤمنون إخوة. Бусулба нах берг вежарий бу АллахӀа боху, а мила ву уьш кхузахь къестош берш? Цара и мазхӀабаш, цара и фикъхӀи масъалаташ яздарх, цара цхьаммо ца аьлла шуна, хӀара вайн некъ бац, кху тӀера галваьлларг дакъазавер ву шу баьхна. Цу некъаца вай даза деза, оцу диъ мазхӀаб чу, нийса долуш, сахьихь долуш долчу мазхӀаб царна. Церан муьлххачо аьлларг а, цара ма-аллара: إذا صح الحديث فهو مذهبي. Хьадис сахьихь деъчахь, и шен мазхӀаб ду шуна. ЦӀена долуш болу церан некъах даза деза вайна, вайна церан барам хаа деза, уьш муьлш имамаш хилла. Уьш бац шуна тахана вайга тера. Уьш муха бац вайга тера? Бу уьш вайх тера. Нанас бина бу, дена бина бу, шеллуш, цомгуш хуьлуш бу, леш бу. Амма Ӏилма Ӏамадарехь вайх тера бацара шуна. ХӀунда цхьа минот эрна цара ца яхийтина дера, и Ӏилма Ӏамадарехь и эрна ца яхийтарал совнаха, шаьш Ӏамош дерг АллахӀан дуьхьа цӀена Ӏамадар бахьана долуш. Делла царах и беркат. Лераме бусулба нах, оцу имам Ахьмада шен фикъхӀангахьа цо тӀейогӀна, цо шен Ӏилма тӀедухуш долуш долу усулаш хӀун ду? Иштта имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀах кхоьручарах, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш болчарах Делах кхоьруш имам хилла иза. Цо цкъаллиг цкъа шен дош хьалха доккхуш ца хилла, цо муха доккхур дара иза, Дала бохучул хьалха цхьа а хӀума цхьаммо. Суратул Хьужурат чохь Дала ма аьлла: يا أيها الذين آمنوا, ай ийман диллина нах, لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Дала шений, ша бохучунний, шен элчанний, элчано, Ӏалайхиссалам, хьакхайкхочун хьалха ма дийла шу. واتقوا الله, Делах кхера шу, боху Дала, إن الله سميع عليم, АллахӀ хезаш ву шуна, ша дерриг хууш ву шуна. ТӀаккха Ибн Таймияс, Дала къинхетам бойла цунах, цо хьайийцина и бакъо, правила, олу цунах. Оцу имам Ахьмад шен фикъхӀ тӀедоьгӀна йолуш ю. Цо хӀун аьлла аьлча, оцу имам Ахьмад: توقيف في العبادات وعفو في المعاملات. Ӏибадаташкахь сацадар ду шен Ӏилма, муӀамалаташкахь белхаш бу уьш муьлхха, яъни, йохка-эцар яр я тери, кхийолу муӀамалаташ ду вай белхашкахь, бытовой. Цаьргахь долуш долу хӀуманашкахь жимма хьожуш хилар, кӀеда-мерза хилар. ХӀара хӀун бакъо ю аьлча, хьанбали мазхӀабехь توقيف في العبادات бохучун масал хӀун ду и дестча? فلا يصح أبدا, цкъалли цкъа мегар дац боху цо, أن يعبد إنسان ربه, адамо шен Далла Ӏибадат дар, جل وعلا، برأي, шена моттарца, хӀара гӀоле хета шена хӀокхунна бохуш, Дала и аьлла а доцуш, ша шегара юкъа а йоккхуш, Ӏамал ян мегар дац, аьлла Ахьмад бин Хьанбал. Дала къинхетам бойла цунах. Иштта АллахӀ Дала бах бохучунца бен, я Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бах бохучунца бен, Ӏамал ян мегар долуш дац, яъни, ахь йича и Ӏамал хир яц, аьлла Ахьмада. Муха? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь ма аьлла: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Яъни, ша де аьлла, шен омра доцуш, я Дала и де аьлла, цуьнан омра доцуш, я шен суннатах долуш доцуш, стаг ша шегара хӀума дан волавелча, فهو رد, и духатоьхна ду, أي مردود, Ӏамал ян къобалъеш яц Дала. Изан и хӀун бакъо хуьлу тӀаккха? Цхьанне адама хӀокху лаьтта букъа тӀехь АллахӀ Дала и де ца бахахь, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь билгал ца дахь, хӀара иштта Ӏамал ю, кхунах хӀара мел бу ала йиш йолуш вац. ХӀунда? Сецна даьлла долу дела иза. Дала бохучунций, пайхамар бохучунций. И кхачаме долу дела. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ма боху Къуръан чохь: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ша шуна шен дин кхочушдина ваьлла. Ша шуна ниӀмат дӀаделла ваьлла. Ша дуьзна кхаччадина ваьлла ша шен ислам дин боху Дала. Цу тӀе тоха дац, цу тӀе дӀадаккха дац. Изан ислам дин АллахӀ Дала кхочушдина ваьлча, кхечо цхьамма ван а веана, хӀара дуза дезаш хилча, кхин хӀуманаш юкъадаха дезаш хилча, тӀаккха ислам кхочуш ма ца хуьлу хӀинца, кхин тӀе а детташ, дӀадахьа дезаш дара иза. Амма АллахӀ Дала ша кхочушдина ваьлла боху. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха меттигашкахь вайна хьагуш ма ду иза. Вай Ӏамале хьожуш ма ву Дела. Дала ша шу дахар, далар а кхоьллина боху шу зерхьама. لنبلوكم, шу зерхьама, أيكم أحسن عملا. Дика Ӏамал яргахьара мила ву хьажархьама. Ца аьлла АллахӀ Дала أكثر عملا, цхьанне меттехь. Дукха Ӏамал еш мила ву хьажархьама ца аьлла Дала, أحسن عملا. Дика Ӏамал еш мила ву. أحسن عمل муьлха ву, дика Ӏамал? АллахӀан де бохуш дерг дар, цо ма де бохург хера хилар. Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннат чохь билгалдина, и ю-кх أحسن عمل. Уггар дика Ӏамал и ю-кх. Уггар хаза Ӏамал ю иза, уггар нийса Ӏамал ю иза. Иштта оцу Ахьмад бин Хьанбал, цуьнан правила ю хӀара шен мазхӀабехь. توقيف في العبادات, АллахӀ Даллий, элчанний, Ӏалайхиссалам, сацийна ша боху маьӀна ду цуьнан. Оцу Ӏибадаташкахь АллахӀ бохург, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерг. Эцу шина хӀуманца сацо дезаш ду цара. Яъни оцу чохь хила дезаш ду вай деш долу Ӏибадат. وعفو في المعاملات боху, لأن الأصل في المعاملات, оцу муӀамалаташ вай лелош долу бытовой белхашкахь цуьнан бух хӀун бу? الإباحة والحل. Хьанал хилар, мегаш хилар ду цуьнан бух. ХӀунда аьлча, فإذا, хӀун ю, вай муӀамалаташкахь цуьнан бух хӀун бу? Муьлхха вай бытовой лелош долчу хӀуманан бух, цуьнах и хьарам деш далил даллалц, и хӀума магар ду далил. Муьлххачу муӀамалаташкахь болуш долу, вай лелош долу бытовой хӀуманна шадерриг хьанал ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀара хьарам ду аьлла тӀесиза хьаккхалц. Я АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара хӀума хьарам ду аллалц, я Мухьаммада, Ӏалайхиссалам, шен суннатехь и хӀума билгал дина ца хилча, муӀамалаташкахь дерг аслу хьанал хилар. Цундела цуьнгахь дай лерина Ахьмад бин Хьанбал, цуьнгахь хьовсур ду вай, Ӏибадаташкахь сацор ду, тавкъифи. Яъни Ӏибадатехь дерг сецна чекхдаьлла даьлла, муӀамалаташкахь дерг цуьнгахь хьовсур ду вай. Цуьнгахь тӀаккха бахьс йийр ю. ХӀокхахь уже хьийзо я кего оьшуш доцуш, Ӏибадатехь дерг кхадам беш чекхдаьлла ду, муӀамалаташкахь дерг и хьарам деш деана хьадис ца деана, и И муха деана, я къияс дан деза, я цхьана хьадис бух болуш деана, сахьихь хьадисан тӀедаьхьна къияс хила деза, я Ӏеламчу барт тайна ижмаӀ хила деза бохуш, цуьнгахь кхидӀа бахьс йийр вай. Амма Ӏибадатехь дерг и хадам болуш Къуръанций, суннатций сецна хила езаш ю. Иштта и дуьххьара волуш хилла, Дала къинхетам бойла цунах, шен мазхӀаб хӀоттарна тӀехь дуьххьара АллахӀ Дала бахий Къуръан чохь олий, цу чохь уьш хилла, уьш берриге а хилла, уьш виъ имам хилла шайн мазхӀаб хӀоттийнарш, и мазхӀаб даьржина волу виъ имам, шайна тӀехь боцуш нах болуш болу, даккхий мазхӀаб чу дай болуш болу виъ имам муха хилла хьуна аьлчи, церан массеран а хилла дуьххьара къаӀида Къуръан чохь и ду я дац хьовсуш. ШозлагӀа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь сахьихь долуш бух болуш деана я ца деана хьовсуш, цу муӀамалаташкахь. Амма нагахь санна цу чохь уьш деана дацахь, тӀаккха уьш бовлуш хилла къияс даре, тӀедухьуш. Сахьихь долуш бух болуш деана дӀа насс хилчи, цу тӀехь уьш къияс деш хилла цара. Иштта и Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, кхоалгӀа бух цуьнан хӀун хилла, Дала бах бохучун, Пайхамар Ӏалайхиссалам бах бохучун тӀехь деача, цу шина чохь шена ца карийчи, асхьабаша, Дала къинхетам бойла царах, цара цунах хӀун аьлла хьожуш хилла иза. Уггар царах, уггар церан асхьабашийн ихтилаф хиллехь, царах уггар шена герга хеттарг, цӀена хеттарг, и хьаоьцуш хилла иза. БиъолгӀа бух хӀун хиллера цо? ДиъолгӀа хӀума, заӀиф делахь хьадис хьаоьцуш хилла цо масъалатехь шен раъюнал толадеш къамел. Цо олуш хилла, Дала къинхетам бойла цунах, оцу Ахьмад бин Хьанбал: «الحديث الضعيف أفضل عندي من القياس». ЗаӀиф долуш долу хьадис, и шена гергахь, и хьадис заӀиф жиддан доцуш, чӀогӀа заӀиф доцуш, я дӀадаьккхина мункар доцуш, я мавдуӀ доцуш заӀиф хила дезаш ду. Жима сегахь гӀийла дара аьлла хьадис шен раъюнал толош ду иза. Цо аьлла, заӀиф хьадис гӀоле ду шена къиясал тардечул. Иштта Дала къинхетам бойла царах, шен мазхӀаб бакъонаш тӀе иштта дӀахӀоттийна Ахьмад бин Хьанбал. Цуьнан ша йолу бакъонаш, кху мазхӀаб дерриг а дийца, и ша дерриг а девзаш хила веза, цундела цу тӀехь вай дацлур ду, цу кӀоргенашка вай ца кхаьчна дела, вайна хаар кӀезиг долу дела. Вайна царах лаьцна вай коьрта чулацамена хӀун доху имамашкахь вайна хаа дезаш дерг. Церан Ӏилма ма-дарра довза ма, шерашкахь, шерашкахь хӀоранна чохь къахьега деза вайна. Цундела оцу тӀоххула цуьнан къаваӀид йийцина, цуьнах вай хьаэца безаш болу пайда буьйцур бу вай. Лераме бусулба нах, и Ахьмад бин Хьанбал муха хилла шуна аьлчи, оцу бидӀаташца цхьаьна дуьхьал валарехь. Иза динехь дан доцуш юкъадаьккхинчу хӀуманна мел чӀогӀа дуьхьал хилла иза. Ма реза ца хилла иза. Иза Дала хӀоттийна лам санна чӀогӀа хилла-кх иза нийса доцуш долчу хӀуманна дуьхьал. И берриге имамаш, Дала хаза къинхетам бойла царах. И Ахьмад бин Хьанбал Дала зийна шен заман чохь муӀтазилиш царна. МуӀтазилиш, уьш муьлш бу, Дала Ӏазза ва Жалла аьлла долчу хӀуманах, я Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь деана долуш долу хӀума, оцунна таъвилаш деш, бохург ду, дасташ бан шаьш бохуш, иза дахьа а хьоя, цхьа кегара дӀасакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, тидар ду-кх иза. И туьтуш берш хилла уьш. И тидар царний уьш гӀалат буьйлуш хилла дуккха хӀуманаш тӀехь. Иштта и Ахьмад, Дала къинхетам бойла, зийна шен заман чохь и бидӀаташ санна. Уггар доккха фитна, уггар доккха хир долуш долу зер хӀун хилла цуьнан заман чохь, халкъул Къуръан олу цунах, Къуръан кхоьллина ду аьлла хилла оцу муӀтазилаша. Къуръан хьуруфаш уьш, вай доьшуш долу Къуръан, яъни, къадим долуш, даим хилла долуш Делан къамел дац иза, иза Делан къамел дац, иза кхоьллина махлукъ ду, кхидолу кхоьллина йолу хӀуманаш санна аьлла, иза юкъадаьккхина хилла оцу муӀтазилаша. Царна дуьхьал ваьлла иза Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах. Иштта Ӏаббаси олуш йолу хилафа йолчу хенахь, цу юкъахь кхо халифа хилла уьш, оцу раъюн царна, Къуръан махлукъ ду бохуш. Царах хьалхара хилларг Халифатул Маъмун хилла. Оцу Халифатул Маъмуна, и дӀаваьлча, цул тӀаьхьа веана цуьнан ваша хилла, Халифал МуӀтасим олуш. Иза иштта оцу раъюнах хилла. И МуӀтасим дӀаваьлча, цуьнан кӀант Васикъ веана, и Васикъ хилла иштта и раъй йолуш. Иштта и кхо халифа мел ву, цара оцу Ахьмад бин Хьанбал, и кхуьй халифа хийцаваллалц, зийна Дала оцу кхаа паччахьца царна иза. Иштта и Маъмун олуш волу паччахь, цо Ӏарбойн матте даьхна долуш долу, тӀаккха юнани маттера, греческий маттера Ӏаьрбойн матте даьхна долу цхьацца жайнаш а дешна, цу тӀехь цунах тамаш а бина, оцу муӀтазилаш бохуш дерг герга а хетта, цара а ду иза, оцу мантикъ тӀера, оцу греческий философи юкъахь эдина. Цуьнца эдинчух шена хӀорш мунасиб ма хилла, уьш герга а бина, цо дуьххьара царах аьлларг цуьнан заман чохь оцу муӀтазили корта хилла Ахьмад бин Аби Дауд олуш цхьа стаг. Иштта и Ахьмад бин Аби Дауд шена герга а вина, цо и доккха хир долу фитна айбира бусулбачу нахана юкъахь. Ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. И доккха хила долуш долу фитна айбира цо. Иштта и нахана тӀетаӀийра цара и Къуръан Делан къамел дац аьлла. И Делан къамел дац, иза кхоьллина къамел ду иза. Уьш буьйлабелира. Иштта шайн чуболарехь цара даккхий фитнаш дира нахана, зуламашца дӀабуьйлабелира уьш. Яъни Къуръан махлукъ ду ала бохуш, бегга Ӏелам нах оцу хӀуманна тӀетаӀийнера цара. Амма Ахьмад бин Хьанбал цаьрга вохалур волуш вацара. Ахьмад бин Хьанбал вацара шен Къуръан чохь хьадеанарг а, суннат чохь шен билгалдаьллачух бен а, шена хетарехь а, моттарехь жоьпаш луш стаг вацара иза. Дала къинхетам бойла царах. Иштта и Ахьмад бин Хьанбал чӀогӀа хир долуш шен Ӏилманца, Дала шена делла долчу ийманца и лаьттира оцу суннат тӀехь, Къуръан Делан къамел ду иза. Иштта оцу Маъмуно тӀекхайкхинера иза, ша Ӏазап лур ду, оцу халифа Маъмунса дуккха нахана Ӏазап динера, нах чу боьхкинера, Ӏелам нах, и Къуръан махлукъ ду ала бохуш. И ца аьллачунна Ӏазап луш, я чу вуллуш, доккха хир долу фитна хьадинера цара. Иштта цхьана дийнахьа и Ахьмад бин Хьанбал, цуьнан заманахь и санна Ӏелам стаг вац аьлла, нахана гӀараваьлла вара иза, оцу Маъмунса иза а хьан тӀевеанера тӀаккха, и Къуръан махлукъ ду ала. Дуьххьара цо ша эр дац аьлла, дуьхьал велира Ахьмад бин Хьанбал, ша эр долуш дац иза, ша и муха олу, Къуръан чохь и деана а ца хилча, цхьанне хьадисехь хьахийна а доцург, шега хӀун ала боху аша? Ша-м эр дац иза. Къуръан махлукъ дац, иза Делан къамел ду, шира къамел ду, Делан хьалхалера къамел ду иза. Ша иза эр долуш дац шуна, шуна луучу кепара. АллахӀна луучу кепара бен цхьа а хӀума Дала бохург хийца йиш йолуш дац, и дӀасатеӀош дац Делан дин. И ду-кх, лераме бусулба нах, Дала бохучунна тӀехь вай латта деза. Хьо Ӏилма Ӏамош верг валахь, хьо мутаӀелим валахь, ахь хила дезарг хӀун ду гӀиллакх? Кху Ахьмад бин Хьанбал санна, хьайн суннат лардар тӀехь, хьайн дин дукха дезар тӀехь хила веза хьо, лераме бусулба стаг, кху Ахьмад бин Хьанбалс ма лардара шен дин. Иштта, царна юкъахь уггаре дуьххьара, хӀара Къуръан махлукъ ду, кхоьллина бохуш волавелларг, царна юкъахь ЖаӀд бин Дирхьам волуш цхьа муӀтазили, царах цхьа вон стаг хилла, иза вон стаг хилар хӀун ду, цо юкъадаьккхина долуш долу вон дош ду. ХӀишам бин Ӏабдул-Малик волчу хенахь, Дала къинхетам бойла цунах, ЖаӀд бин Дирхьама и вейтинарг ву иза, Къуръан кхоьллина ду, махлукъ ду бохуш волавелла волу. Оцу ХӀишам бин Ӏабдул-Малика шен амире омра динера Ӏиракъехь волу Халидул Къасри бохучуьнга, хьа а лаций, и ЖаӀд ве аьлла. И Къуръан махлукъ ду аьлла, умматехь дуьххьара питана дина волуш волу и стаг, и питане стаг, и питане ша хьадаьллачохь дӀахададе и питана аьлла, оцу ХӀишам бин Ӏабдул-Малик омра динера, Къуръан махлукъ ду аьлла волу. Иштта иза дийнахьа, цхьана дийнахь шега омра ма-диннехь Халидул Къасричо, гӀурба дуьйцу дийнахь хилла иза, хьала а гӀаьттина нахана хутӀба а дийшира цо маьждиг чохь, шен хутӀба деш ваьллачул тӀаьхьа цо элира: «Вай хутӀба чекхдаьлчи, хьай лераме бусулба нах, шай-шай цӀа гӀо, шай цӀа гӀой гӀурбанаш дай, урс хьакха шайн Делан дуьхьа». Акхарош, бежнаш, уьстагӀий, гӀурбан йойуш йолу хӀуманаш. Шайн урс хьакха аша оцу хӀуманашна, Дала шуьгара и къобал дойла, амма тахана ша шен Делан дуьхьа гӀурбанна ЖаӀд бин Дирхьам вуьйр ву-кх аьлла. Цу минбар тӀе вахьа а воьссина, урс хьаькхна, и ЖаӀд бин Дирхьам вийра цо. Иза нийса а вийра цо. ХӀокху умматехь дуьххьара и фитна динарг ву иза, Къуръан махлукъ ду бохуш. И хӀума долийнарг цу меттехьа цо урс хьаькхна вийра. Иштта Оцу ЖаӀд бин Дирхьамах хьадаьлла долчу питанаха тӀаьхьа дисина фитна дара хӀара царна, оцу Маъмунса иштта юкъадаьккхина долуш. Иштта цхьана дийнахьа Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хила цунна, цунна тӀе таӀийнера цара иза, Къуръан махлукъ ду ала. Амма Ахьмада, Дала къинхетам бойла, и ца элира царна, ма дезара иза. Цара хьавалаве Ахьмад аьлла, вехка а вихкина, хьавалийра и Ахьмад. ДӀа а вихкина, буржалш а тоьхна, куьйгашка, когах буржалш а тоьхна, оцу эмкал тӀе а хаийна хьавалош вара, Дала къинхетам бойла цунах, Ахьмад бин Хьанбал. Цунна дуьхьал кхийтира цхьа аӀрабех волуш волу цхьа стаг, Бани РабиӀа бохуш волчу тайпанах волуш, Джабир бин Ӏамир хилла цуьнан цӀе, Дала къинхетам бойла цунах, и дуьхьал кхийтира цунна. Цо цуьнга элира: «Ассаламу Ӏалайкум, я Аба ӀабдиллахӀ». «ХӀай Абу ӀабдуллахӀ», Ахьмад лууш боху цо цуьнга, «хӀай Ахьмад, Дала къинхетам бойла хьох», салам-маршалла хаьттира оцу стага цуьнга, فرد عليه الإمام أحمد السلام. Оцу Ахьмад бин Хьанбалс салам дукха дерзийра цуьнга: «وعليكم السلام ورحمة الله». Оцу аӀрабичо элира цуьнга: «يا أحمد، إنك رأس المسلمين اليوم». Тахана бусулбачу нехан корта бу хьуна хьо, я Ахьмад. Тахана хьо бусулбачу нехан корта бу хьуна. Нагахь санна ахь царна жоп лахь царна луучу кепара, хьо тахана бусулбачу нехан хьалхе ю хьуна хьо. Хьо тахана бусулбачу нехан корта а бу хьуна, ахь царна жоп лахь, ахь аьлларг наха а эр ду хьуна. Дан а доцуш долу Къуръан махлукъ ду аьлла, ЖаӀда юкъадаьккхина иза. Амма ахь тахана махлукъ ду алахь, массо а наха и махлукъ ду эр долуш ду хьуна. Тахана нах хьан бага хьаьвзина бу хьуна, хӀай Ахьмад, ахь тахана и алахь, доккха хир долу фитна хир ду хьуна, вай мел дерг дала кхоьллина ду хьуна, даим хир долу эхарт хьайн дакъаза ма даккхалахь аьлла, хьехам беш дуьхьал велира цунна и стаг. Цо цуьнга элира: «ХӀай лераме шен ваша Ахьмад, хьо нагахь санна АллахӀ дукха везаш валахь, хьайн Мухьаммад Ӏалайхиссалам дукха везаш валахь, собаре хилалахь тахана хьо волчу хӀуманна тӀехь. Хьуний и ахь аларний юккъехь, хьо ялсамани чу кхоссал бен меттиг а ца йисна хьуна. Хьайна оцу ялсамани чу кхосса лаахь, и аларний, цара бохучунна дуьхьал хиларний бен, и юкъа меттиг бен яц хьуна. Нагахь санна цара хьо вехь, АллахӀан некъа тӀехь леш вуй хаалахь хьо. ГӀазот элех хир ву хьуна хьо нагахь кхалхахь. Нагахь санна хьо цара ца вехь, тӀаккха лийр волуш ву-кх хьо. Вен ца воьдуш, хьайн са кӀелхьардаккхархьама царна луург ахь алахь, чӀогӀа дакъаза ваьлла дуьнен чу вехар ву хьо, дуьне, эхарт хьайн дакъаза ма даккхалахь, собаре хилалахь», элира оцу стага шега. Оцу Ахьмада боху, Дала къинхетам бойла цунах, оцу къамело майра а ваьккхира ша. Оцу къамело собарехь кхин а чӀогӀа чӀагӀвира ша, шен ойла, шен йолуш йолчу чӀогӀачу ойланна тӀе догӀанаш а тухуш дӀакъевлира шен оцу къонахчо шен ойла. СубхьаналлахӀ! Ахьмад бин Хьанбал оццул чӀогӀачу ойланца, оцу Маъмун паччахьо чӀагӀо йина хилла дуй бууш, оцу Ахьмад бин Хьанбалс хӀара Къуръан махлукъ ду ца алахь, ша хӀокху шен туьрца корта ца боккхуш Ӏийр ма вац аьлла, дуй биъна хилла цо нах болуш, оцу Маъмун паччахьо, и фитна даржийна болчара, и тӀаьхьа хилла оцу хӀуманна и Маъмун. Иза чӀагӀо цо йина йолушшехь, шена и йиний хууш тӀевалош волуш и Ахьмад, оцу хӀуманна тӀехь чӀагӀвелира и шен деллачу АллахӀан дуьхьа, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат лардар дуьхьа, шен белшах корта дӀабаккхар, шена ялсамани чу кхоссар юкъа бен яц-кх аьлла. Оцу хӀуманна тӀехь оцу аьлла волчу стага кхин чӀогӀа чӀагӀйира шен ойла. Иштта уьш оцу Маъмуна, оцу гӀали тӀекхаьчча хьуна, йоккха гӀала хилла цуьнан. Оцу ша оцу гӀали чуьра цуьнан хьадалча аравелира, оцу хьадалчана имам Ахьмад вевзаш вара. Имам Ахьмад дерриг куьйгах, когах буржалш а тоьхна, хьалха а ваьккхина, хьавалош вогӀуш вайчи, и хьадалча оцу гӀали чохь волу хьадалча велха хӀоьттира, бӀаьргара хиш охьа а хьокхуш, дуьхьал веара и цунна. «ХӀай Ахьмад, — аьлла, — баккъалла ма дазделла-кх шена тахана шена хезна долу къамел. Оцу Маъмун паччахьан хьадалча ву ша, ша тахана цуьнан хьадалча хьад ведда лелаш волуш шена цо олуш хезна хьуна, гондахь гулбина нах болуш, ша Делаца дуй ма бу, ша шен туьрца корта боккхур ма бу Ахьмаданна, нагахь санна цо хӀара Къуръан махлукъ ду ца алахь», — аьлла. И чӀагӀо ма йира цо, ма чӀогӀа дазделла-кх шена хӀара де аьлла, и лай вилхина хиллера. Цу меттехь Ахьмада шен голаш тӀе вахьа а лахвелла, ши куьг хьала а айбина Деле кхойкхуш, воьлхуш доӀа дира-кх цо: «Я АллахӀ, я АллахӀ, хьо ву-кх иза. Бодане долчу боданехь Ӏаьржачу буьйсанна охана тӀедугӀул дӀадоьлхуш долу зинтиг лар гуш и хезаш волу, цуьнан лар хезаш волу АллахӀ вара-кх хьо. Хьох къайладолуш цхьа а хӀума дацара-кх. Я АллахӀ, и Къуръан ахь кхоьллина долуш долу Къуръан нагахь санна махлукъ дацахь, хьайна луучу агӀор, цара шен тӀетаӀийна долчу фитнах паргӀатваккхахьа ша, я АллахӀ, аьлла. Оцу Ахьмад бин Хьанбала доӀа дина хиллера. И чу валийна Ахьмад, кхана Ӏуьйранна тӀевала везаш вара иза Маъмунан, оцу буьйсанна аьзнаш хезира маьхьарий девлла оцу гӀали чохь. Цу чуьра арабевлла нахах лаьцна Ахьмада хаьттира: «ХӀун хилла, маьхьарий ма ду арахь хьоькхуш?» Цуьнга элира: «Маъмун велла», аьлла. Оцу буьйсанна АллахӀа цуьнан доӀанна жоп деллера, Маъмун оцу дийнахь веллера. И Маъмун дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан метте цуьнан ваша МуӀтасим веана паччахь. Оцу МуӀтасима юха а и Ибн Абу Дауд, и муӀтазили хилла волуш волу Ибн Абу Дауд, иза герга а валийна шен, кхидӀа баьхьира цара и болх. МуӀтасима юха а и фитна айделла волавелира цигахь. И имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла, чувоьллира цара хӀетахь. И чувоьллинчул тӀаьхьа шуна хаьа, лераме бусулба нах, оцу имамо мел хан яьккхина? 28 баттахь набахти чохь ваьллира Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла долуш долу и цхьа дош бахьана долуш. ХӀун дара иза? Цара юкъадаьккхина долуш долу бидӀат цхьа хӀума дара иза, Къуръан махлукъ ду боху, тахана-м и бидӀаташ дагардина девр дац вай. Цу дийнахь хилла долуш долу цхьа хӀума, и цхьаъ бахьанехь Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, цунна дуьхьал а ваьлла, 28 бутт зама набахтех яьккхира цо. Цул тӀаьхьа, цхьа зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, цо шен дӀахьуш йолу оцу набахти чохь хан хьуш хиллера цо олуш: «قال: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه». Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлларг ду хӀара Къуръан чохь аят да ма-дарра: «Я АллахӀ, хӀара набахти дукхох еза-кх шена цара кхойкхуш долчу хӀуманал а». Цара кхойкхург бакъдечул а, цара бохуш долчу хӀуманна тӀевоьжучул а, хӀара набахти гӀоле хета-кх шена, хӀара дукха еза-кх шена цара бохучул а аьлла. И дош юха-юха аралла долуш, Ахьмад 28 баттахь оцу набахти чохь веллера иза. АллахӀ Дала хаза хир болу къинхетам бойла цунах. Оцу набахти чохь вехира Ахьмад. ХӀора дийнахь ши стаг тӀеваийтара цунна оцу набахти чу мел ву, хьайн ойланах хийцало бохуш. Я хьайн дегӀах къинхетам бехьа, я хьуна ца хаьа дегӀ лардан дезаш ма дуйла бохуш, цхьацца нах тӀехецара цунна. Амма Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, шен ойланна тӀехь лаьтташ вара иза. Иштта цхьана дийнахьа и Ахьмад бин Хьанбал валийра МуӀтасим волчу герга. Оцу МуӀтасима дуккха халкъ гулдина, нах гулбина, цуьнга алийта гӀерташ вара и Ахьмаде, шайн раъй толаярхьама, Къуръан махлукъ ду алийта. И Ахьмад хьакхайкхинера, Ахьмада ша дуьйцу шен дегӀах, шен маттаца. Дала къинхетам бойла цунах. Ша герга валийначу хенахь, куьг кховдадала МуӀтасимна герга валийнера ша. Ша герга валийча, охьалахвелира боху Ахьмад, охьахиира ша. Цо элира ша: «أتأذن لي بالكلام يا أمير المؤمنين؟» ХӀай бусулбачу нехан амир МуӀтасим, пурба лой ахь шена хӀинца вистхила? МуӀтасима элира имам Ахьмаде, Дала къинхетам бойла цунах: «تكلم», хьадийца. Ахьмада элира, Дала къинхетам бойла цунах: «ХӀай бусулбачу нехан амир, мича хӀумане кхойкхуш ву пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен даӀватехь? شهادة أن لا إله إلا الله, Дела цхьаъ варе кхойкхуш ду-кх», элира МуӀтасима. ТӀаккха Ахьмада элира: «Со ву-кх тӀаккха, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, АллахӀ цхьаъ веш ву ша, Мухьаммад бакъвечарах ву-кх ша». ТӀаккха МуӀтасим вист ца хуьлуш сецира, цуьнга хьоьжучохь. Юха элира Ахьмад бин Хьанбала: «يا أمير المؤمنين, хӀай бусулбачу нехан амир, إن جدك ابن عباس», Ӏаббас тӀаьхьенах ма бай уьш. Хьан деда хилла волу, деда вацахь, де лакхара дайшах ву иза, цуьнан дедайх. Оцу Ибн Ӏаббаса хӀун аьлла хаьий хьуна шен хьадисехь? ХӀун аьлла цо? Ӏабдул-Къайс бохуш йолу цхьа тоба еанчу хенахь пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хатта, ийман хӀун ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «الإيمان», ийман хӀун ду? «أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Ийман АллахӀ цхьаъ вар ду, Мухьаммад бакъ вар ду. «وإقام الصلاة», ламаз хӀоттар ду, закат дӀадалар ду. Шайн хӀонсах пхиъ дакъа охьайиллар ду Байтул-мал чу. И белхаш берриге а ша тӀечӀагӀбеш ву хьуна, элира Ахьмада. Ша Дела цхьаъ веш ву хьуна. Ша Мухьаммад бакъ ву хьуна. ша марха а кхобуш, ша ламаз а дохуш, ша закат дӀалуш ву хьуна. Мича хӀуманца кхайкхина ву ахь ша, хӀокхунна нах гулбина, хӀокху балхе? Цул тӀаьхьа МуӀтасим элира цуьнга: «Я Ахьмад, и Къуръан махлукъ дуй тӀаккха?» Ахьмад элира: «Дац иза. Махлукъ дац иза, иза Делан къамел ду. Иза махлукъ аша бохучу кепара хила йиш яц, аша боху бидӀат ду, аша керла юкъадаьккхина хӀума ду иза. Аша шайгара юкъадаьккхина, и иштта хила йиш яц. АллахӀ Дала бохуш долу хӀума, нагахь санна Дала бахахь, Дала бохург ду, Цо ца бахахь, и иштта дац иза». Цара дӀа а вихкина, шозза шед туьйхира цунна. Шозза шед тоьхна, чӀогӀа лазийра Ахьмад, юха а хаьттира цуьнга: «Дуй иза?» — аьлла, МуӀтасим. Оццул шена Ӏазап луш дара цунна. Оццул етташ, дерриг кхолкъана хьалха дӀа а хӀоттийна, сийсаза вай дагахь шайн шед етташ хьийзош вара Ахьмад. И цхьа бидӀат тӀечӀагӀде шаьш вогӀуш дерг бохуш, паччахьаш хьийзош вара иза, нуьцкъа дайш. Ахьмад бин Хьанбалс элира тӀаккха: «Шена Къуръан чуьра цхьа масал даладе, я цхьа хьадис даладе шена. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла алий, цхьа хьадис мукъане даладе шена, я Къуръан чохь цхьа меттехь тӀенисвайша шена иштта ду алий. Амма цигахь Къуръан чохь дацахь, цӀеначу суннатехь и дацахь, аса ша тӀетеӀош волчу хӀумане шуна жоп лур долуш вац шуна ша». Иштта и Ахьмад бин Хьанбал, цо дуьйхьа са дара суннат. Цуьнан вахар, цуьнан цӀий, цуьнан даьӀахк хиллера суннат. Оццул чӀогӀа суннатах тасавелла саг вара иза, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Абу ГӀалиб боху, Ахьмад бин Хьанбалла шед йиттира Делан некъахь, боху цо. И хӀума бахьана долуш бакълийна болуш болчу имамашна юкъа язйийтира цо шен цӀе. في العشر الأواخر من رمضان, оцу мархий батта чохь тӀаьхьарлечу 10 дийнахь хиллера цуьнан хьийзавар, оцу уггар еза хир йолчу мархий батта чохь оцу 10 ден чохь, багахь марха а долуш, иштта оцу Ахьмадан ницкъ бора цара, и Къуръан махлукъ ду ала бохуш, амма Ахьмада, Дала къинхетам бойла цунах, и шена Ӏазап и деш долчу хенахь, царна жоп луш ца хиллера харцонца. И тӀетовш ца хиллера цара юкъадаьккхинчу хӀуманна, и хиллера оцу суннат чохь латтар чӀогӀа долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь ма аьллера, Ибн МасӀуда дийцина ма-хиллара: «إن من ورائكم زمان صبر». Шуна тӀаьхьа йогӀу цхьана заманашкахь собаре цхьа зама йогӀур ю шуна, собаре хила везаш. «للمتمسك فيه», оцу хен чохь шен суннатах тасавелла, шен дин тӀехь цӀена лаьттина болчарна, «أجر 50 شهيدا منكم», шух 50 шахӀид Делан некъахь дӀакхелхинчарна йолччул мел хир бу царна цу дийнахь шайн суннат тӀехь лаьттачарна бохуш. Амма Ахьмад вара-кх цу дийнахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-виццара, нийса долчунна тӀехь лаьтташ болчарах, нийса долуш долуш суннат тӀехь лаьтташ болчарах цхьаъ вара цу дийнахь Ахьмад. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Иштта и Ахьмад бин Хьанбал чу веллина волчу хенахь, цуьнан чу баьхкинера цхьаболу Ӏилма, хьадис чӀогӀа хууш болу нах, Ӏелам нах. Цара аьллера: «ХӀай Ахьмад бин Хьанбал, хьуна хӀара хьадис ма девза, ахь цхьа цкъа мукъане а цхьа хӀума аьлла хьайна Ӏазап дайташ цхьа кӀеззиг». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, пурба ма деллера цхьаболу асхьабаш шайна чӀогӀа ницкъ бича тӀетаӀийча, керстанал долуш долу дешнаш аьлла, мага ма динера. Ахь аьлча хӀун дара те, оццул хьайна Ӏазап ца дойтуш, и махлукъ доций хьуна хаахь, хьайна гергахь дуьтур дара ахь, делахь уьш кочу бахархьама, и аьлча хӀун дара те ахь аьлча? Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла, цо аьллера: Хаббаб бин Арат олуш асхьаб хилла-кх, цуьнан хьадисан хӀун до аша? Хаббаб бин Арат дуьйцуш долу хьадис хезний шуна? Хезна шайна. Оцу хьадисан хӀун до вай тӀаккха? Оцу Хаббаб бин Аратса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, аз дина хиллера ван а веана: «Я Мухьаммад, ма чӀогӀа ницкъ бо тхуна керста наха хӀара дин даржадар тӀехь. Хьуна тӀаьхьадолуш ду бохуш, чӀогӀа ницкъ бо шайна», аьлла, оцу асхьабо аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла долу хьадис ду цо цигахь дуьйцург. И хӀун хьадис ду аьлча: «إن من كان قبلكم», шул хьалха хиллачарах вара, аьллера пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу Хаббабига аьлла цо. Царах стаг дӀа а воьхкий, керста наха, хьалха хилла долу умматашна юкъахь. Херах царна и корта юьххьера дуьйна херх хьоькхуш, нах юккъехула ах бохуш хилира, шайн динах юхабаха гӀерташ, «لا يصده ذلك عن دينه». Оцу балхо шайн динах юхабохуш ца хилира нах. Оццул чӀогӀа ийман долуш, хьалха дӀадахана долу умматашкахь хилла шуна, керста наха оццул чӀогӀа ницкъ беш бусулбачу нахана тӀехь. ХӀетте а шайн дин чуьра арабовлуш ца хилла шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу Хаббаб бин Арате аьллера. Иштта шега пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцинера аьлла хьадис дара Ахьмадан гергахь, вукхарна гергахь, цо цаьрга олуш хилла, оцу хьадисана хӀун до вай тӀаккха? Херах царна юккъехула ах ваьккхича а, шайн динах уьш юхабовлуш ца хилира, ша вер ву тӀаккха тахана шен динах юха. Яъни, ша и цхьа дош алахь, массара а эр долуш ма ду иза, Ахьмад бин Хьанбал бах иза-м бохуша, цу кӀел хевшина Ӏаш, цу кӀел хевшина Ӏаш, арена жӀаьлеш ма ду, генаш санна. Бух хевшина бу, цо и алале хьоьжуш, цо ала ма аьллехь, муӀтазилаш сиха баржархьама, уггар а дуьнен чохь Ӏилма ду бохуш волуш вуьтуш волу Ахьмада бах иза махлукъ ду аьлла, и шаьш юкъадаьккхина долуш долу дине хӀума и даржо сиха белла бара уьш. Амма Ахьмад багара ца делира царна иза. И волу дела чӀогӀа хир йолу ойланна тӀехь. Цо и аьллачул тӀаьхьа дог диллира цара цунах. ХӀан, хӀара ша бохучун тӀе вер волуш вац. Иштта Абу Бакр Марузичо дуьйцу, Ахьмад бин Хьанбал и чувоьллина волуш цо 27 бутт чохь доккхучу хенахь, и нах чу бухкуш, и нехан чу лелхаш, нах хьалоьцуш болчу нахах цхьа стаг веанера боху Ахьмад бин Хьанбал волчу. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أبا عبد الله, Ӏабдуллах да, яъни Ахьмад бин Хьанбале бохуш ду иза, и нах хьалоьцуш чу бухкуш болх бечо. الحديث الذي روي في الظلمة وأعوانهم صحيح؟ Зуламхой а, оцу зуламхойн гӀоьнчашна Ӏазап хир ду бохуш дийцина долу пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадис сахьихь ду иза я дац иза, я Ахьмад? Аьлла, и хатта веара нах лоьцуш волу стаг. قال أحمد, элира: نعم, сахьихь ду иза. ЦӀена сахьихь долуш, бух болуш хьадис ду хьуна иза, элира цо. ТӀаккха и нах хьалоьцуш, и чу бухкуш, и цуьнан набахти ха деш лаьтташ волчо элира: فأنا من أعوان الظلمة؟ И зуламхой, зулам деш болчу нехан гӀоьнчех ша хир вуй тӀаккха? Яъни, ша деш хӀума ма дац, шега омра хьадинарг ша кхочушдеш бен вац, и хӀума шен ойла яц иза, и нах хьалецар шен ойла яц, нахана Ӏазап далар шен балхах ма дац. Яъни, ша кечалла бен яц, ша шен болх беш ву, шен болх хӀун бу, шега хьаделла омра дар ду. ТӀаккха ша царна юкъе-м ца воьду, оцу зуламхойн гӀоьнчашна юкъе-м ца воьду ша, элира цо. СубхьаналлахӀ, Ахьмад хӀун боху тӀаккха? وقال أحمد, Ахьмада элира: فأعوان الظلمة, зуламхойн гӀоьнчий муьлш бу хаьий хьуна? Хьуна гӀо деш берш. ويغسل ثوبك, хьан бедар юьттуш берш. ويصلح طعامك, хьуна кхача кечбеш берш. ويبيع ويشتري منك, хьуна хӀума юхкуш верг, хьоьгара хӀума хьаоьцуш верг. Уьш бу зуламхойн гӀоьнчий. Хьо-м муххале зуламхо хьой ма ву. Ва шен хӀун бехк бу ша, шен омра хьадиннарг, балхахь ма ву ша, болх ма бу шен, тахана ца олу наха, балхахь ма ву со. И ву-кх балхахь. Ахьмада боху: хӀан, хьо зуламхо ву хьайн балхахь волуш. Хьайн балхахь, хьайн паго йолуш зуламхо ву хьо. Хьан гӀоьнчий муьлш бу? Хьан хӀума юьттуш берш а, хьуна яам кечбеш берш, хьуна базарахь хьо мила ву хууш, хьуна бедар йоьхкинарг, ахь цхьа хӀума юхкучу хенахь хьоьгара хьаэцнарг, уьш а бу АллахӀа Ӏазап лур долуш зуламхойн гӀоьнчех. Хьо муххале зуламхо волуш ма ву аьлла. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ. Шена тӀехӀоттийна волу, кхунна етта, кхунна Ӏазап дан, хӀара стаг хьалаца чувоьллина волу стаге ду и къамел. И ду шуна, лераме бусулба нах. Хьо Ӏилма Ӏамош хилча, Ӏилма ахь нахаре дӀадаларехь, хӀара бу хӀара чиркх, Ахьмад, ша богушехь нахана серло луш. Тахана а, жимма а кӀеззиг ийман долу стагана дӀахаа ду-кх иза. Лераме бусулба стаг, шена дуьхьал паччахь хилийла иза, хьолада хилийла, нуьцкъада да хилийла, къизниг хилийла иза. Ахь дӀаалар хьайн маттаца нийса дерг, Къуръанах, суннатах хьайна хууш дерг. Хьайна ца хууг ца хаьа алар, уггар доккха Ӏилма долуш. Лераме бусулба нах, иштта Ахьмад вара-кх иза, Далла къинхетам бойла цунах, Шабас олуш волчу цхьана джалладо дуьйцу, иза а хилла, цунна Ӏазап луш болчарах цхьаъ, цул тӀаьхьа тоба а дина цо. Ша тоба динчул тӀаьхьа цо дийцина оцу Шабасо: «لقد ضربت أحمد بن حنبل», оцу Ахьмад бин Хьанбална шед йиттира ша боху, «ثمانين سوطا», 80 шед туьйхира ша оцу Ахьмад Хьанбална боху, «لو ضربته فيلا لهدته». Ша оцу пиллана и тоьхнехьара, слонна ша оцу кепара йитчи, валлахӀи, слон дуьйр ма дара ша. Оццул чӀогӀа шед йиттира ша, амма ша бохучун тӀе ваккхалур ма вацара Ахьмад аьлла. Ша тоба динчул тӀаьхьа оцу Шабас бохуш волу стага хьадийцира иза. Иштта, лераме бусулба нах, и ву-кх имам Ахьмад, АллахӀ Дала шен хаза хир болу къинхетам бойла цунах. Дала диканца бекхам бойла цуьнан Делан дин тӀехь латтарна. Иштта имам вара вай Абу Хьанифа, Малик бин Анас, имам ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал, и къонахий бара уьш. Иштта ийман долуш кӀентий бара уьш, иштта диканца суннат даржош бара уьш, оцу къахьегарца цара и даржадар бахьана долуш, тахана нахе нийсонца хьакхаьчнарг и дин ма ду. Цара хиллехьара, шайн жимма хало хуьлушехь, ай олушехь, вай олуш уьш хиллехьара, тӀе мийра таӀошнехь, ма аьлла, царна оллург дезарг дӀа олуш уьш хиллехьара, тахана вайга хӀоккхул хӀара хьакхочур ма дацара. Амма хӀара вайга муха кхочур дац? И санна болу бакъонан имамашкахула хьа, АллахӀ Дала ша шен дин лардеш ву бохуш хилчахь, Дала оцу нахехула лардойтуш дара шен дин. АллахӀ Дала шен нийса хир болчу новкъа тӀе вала лууш волчунна диканца бекхам бо, нийса новкъа тӀехь чӀагӀво. Амма Дала бохуш долу суннатан нийса долчун букъ тоха волавелчи, Дала цуьнан дахар хала до. Муха? Оцу стеган дог дӀакъовла Дала. АллахӀ зулам деш ма вац цхьанне. Стагам шега харжам ма битина Дала. Массо а хьолехь абсолютно маьрша ма ву стаг шена луъург дан хӀокху дуьнен чохь. Шена луъург дан а ма дойту Дала. И дан хьан ницкъ кхочуьйту? Ницкъ ца кхачийта йиш йолуш ма вара, ницкъ кхачийтар Делехь ду. Дала хьан ницкъ кхочуш бу, муьлхха хӀума ахь дан. Ахь и хӀума деш, ахь и хӀума до хьайн лаамца, хьайн харжамца. Ахь дина долуш долу и хӀума, АллахӀ Дала ахь дина долуш долу хӀума. Цу тӀехь хьан ницкъ кхочуьйту. Харжам хьоьгахь буьту. Амма бекхам бийр болуш бу АллахӀ Дала. Массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ бекхам бийр болуш бу. Дика динехь хьайна до хьуна, вон хиллехь хьайна до хьуна. Амма и ислам дин лардина болуш болу, суннат лардина болуш болу имамаш, АллахӀ Дала царна диканца бекхам бойла, хьай лераме бусулба нах, хӀора хенашкахь, массо а замангахь хилла шуна, тахана нийсонан некъа тӀе ваьллачун, бакъонан некъа тӀе ваьллачун, цунна хаийла кху некъа тӀехь охьакхиссина зезагаш дац шуна, хӀокху некъа тӀехь баьӀаш хуьлу цунна, хӀокху баьӀий болчу некъа тӀехь когаш берзина дӀаваха везаш некъ бу шуна, хьехаман некъ. И некъ бу шуна иза Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамар, Мусас, Ӏийса, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара хаьржина болу некъ бу иза. И хӀун некъ бу аьлчахь, бакъдерг нахана дӀадовзийтар, дийцар, харц долчух шайн меттанаш лардар. Харц долчух, шайна ца хууш долчух меттанаш лардар. Хууш долчух, нийса долчух, цӀена долчух а бусулбачу нахана и диканца дӀакхачо гӀертар, хьикматца, ийманца, ша цуьнца Ӏамал еш, ша йинчул тӀаьхьа Ӏамал нахе дийца а дуьйцуш. Лекха хир волчу Дала оцу нийса хир долу суннат тӀаьхьадазар лойла вайна, оцу суннат вайшна довза а довзийтина, Дала довза ма-деззара, цуьнца Ӏамал еш, кху дуьнен чуьра дӀадовллалц цу суннат тӀехь латтар лойла вайна. Оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематан дийнахь шен дукха безачаьрца гӀовттор ду. Вай маттехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха веза бахарх хир дац шуна и везаш верг, цуьнан суннатах вай тасадаллалц, и суннат вай хьаэццалц, и суннат вай дӀадахьалц, хӀай лераме бусулба нах. Оцу лекха хир волчу Дала кхана догӀу долчу къематан дийнахь вайн дукха везаш волу Мухьаммад санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат лардина болуш болу Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Ахьмад, церан байракх бухахь гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. Лераме бусулба нах, кху хьехамехь нийса нисделларг, дика нисделларг, иза АллахӀан ниӀмат дара шуна, Делан къинхетам бара шуна, кху хьехамехь ледара доьжнарг, нийса доцуш доьжнарг, и соьгара ду шуна, шайтӀанера ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Оцу эккхийна долчу шайтӀанах со Делаца ларло. والسلام عليكم.